Hello everybody, welcome back to my video again today. And today I want to share you about the main or independent clause and subordinate or dependent clauses. បងប្អូនណាចឹងសួស្តីបងប្អូនអរគ្នាហើយនឹងសូមស្វាគមន៍ការបើត្រឡប់មកកាន់វីដេអូសាច់ថ្មីរបស់ខ្ញុំម្ដងទៀតសម្រាប់ថ្ងៃនេះថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំបាទនឹងលើកអំពី clause យកមកបញ្យលបន្ថែមជូនដល់បងប្អូនជាបន្តទៀតដែលខ្ញុំបាទនឹងលម្អិតតាក់ទងទៅនឹងរឿង main clause ឬក៏ independent clauseហើយ subordinate clause ឬក៏ dependent clause ចែកជូនដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាថាតើ main clause ហើយនឹង independent clause subordinate clause ហើយនឹង dependent clause ថាតើវាមានអត្ថន័យខ្លឹមសារក៏ដូចជានិយមន័យខុសគ្នាយ៉ាងណាឥឡូវយើងទៅតាមដានសិក្សានៅក្នុងវីដេអូរបស់ខ្ញុំទាំងអស់គ្នាដូចតទៅ right everybody ដូច្នេះមុននឹងយើងទៅសិក្សាលម្អិតអំពី main clause ក៏ដូចជា subordinate clauseគឺបងប្អូនត្រូវតែយល់ដឹងអំពីប្រភេទនៃ clause ជាមុនសិនអញ្ចឹងនៅក្នុងវីដេអូមុនក៏ខ្ញុំបានជម្រាបជូនបងប្អូនរួចហើយតាក់ទងទៅនឹងប្រភេទនៃ clause បងប្អូនណា types of clause អញ្ចឹងមុននឹងបងប្អូនទៅយល់ដឹងអំពី independent clause main clause ឬក៏ dependent clause ហើយនឹង subordinate clause គឺបងប្អូនត្រូវយល់ពីប្រភេទរបស់ clause ជាមុនសិនបងប្អូនណាអញ្ចឹង types of clause នេះគឺជាប្រភេទរបស់ clause អញ្ចឹងនៅក្នុងប្រភេទរបស់ clause គឺមាន2ធំធំបងប្អូនណាទី1គេឲ្យឈ្មោះវាថា independent ឬក៏ main clause អញ្ចឹងវាដូចគ្នាទេបងណាពីរនេះហើយចំណុចទី2គឺ dependent ហើយនិង subordinate clause អញ្ចឹងពីរខាងក្រោមនេះក៏វាដូចគ្នាដែរប៉ុន្តែចង់ដឹងថាតើ main clause independent clause វាខុសគ្នារវាង dependent ហើយនិង subordinate clause យ៉ាងណាបងប្អូនណាដោយឡែកនៅខាងក្រោម dependent clause ឬក៏ subordinate clause គឺត្រូវបានគេបែងចែកទៅជា3ធំធំទៀតមាន non clause មាន adjective clauseហើយនឹង adverb clause បងប្អូនណាដូច្នេះតើវាមានអត្ថន័យនឹងខ្លឹមសារខុសគ្នាយ៉ាងណាបែបណាឥឡូវយើងទៅសិក្សាស្វែងយល់ទាំងអស់គ្នាដូចតទៅ right everybody what are main or independent clauses and what are subordinate or dependent clauses បងប្អូនណាអញ្ចឹងគេសួរយើងថាតើ main ឬក៏ independent clause ហើយនឹង subordinate ហើយនឹង dependent clause នឹងគឺវាខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចបងប្អូនណាសំណួរខាងលើman or independent clause យើងបកប្រែថារបស់ច្បងបងប្អូនណារបស់ច្បងឬក៏ប្រយោគចំចំបង subordinate or dependent clause យើងបកប្រែថារបស់រណបឬក៏ប្រយោគរណបបងប្អូនណា definition និយមន័យ man or independent clause គឺជា clause មួយដែលវាមានអត្ថន័យពេញលេញដោយខ្លួនវាបានបងប្អូនណា make sense មានន័យថាវាធ្វើឲ្យមានអត្ថន័យណាពេញលេញឬក៏គ្រប់គ្រាន់ស្ដាប់បានដោយខ្លួនវាបងប្អូនណាហ្នឹងគេហៅថាman clause ឬក៏ independent clause definition និយមន័យទី2 subordinate or dependent clause is a clause that does not make sense by itself និយមន័យទី2គេប្រាប់យើងថា subordinate ឬក៏ dependent clause គឺជា clause មួយដែលវាមិនមានអត្ថន័យពេញលេញឬក៏ដែលវាមិនមានអត្ថន័យគ្រប់គ្រាន់ដោយខ្លួនវាបាននោះទេបងប្អូនណាអញ្ចឹង man clause ហើយនឹងsubordinate clause ឬក៏ independent clause ហើយនឹង dependent clause គឺវាខុសគ្នាត្រង់ហ្នឹងបងប្អូនណា main clause ជា clause ដែលមានអត្ថន័យគ្រប់គ្រាន់ពេញលេញស្ដាប់បានដោយឡែក subordinate clause ឬក៏ dependent clause គឺជា clause ដែលមិនមានអត្ថន័យគ្រប់គ្រាន់ស្ដាប់មិនបានបងប្អូនណាអញ្ចឹងវាខុសគ្នាកន្លែងហ្នឹង alright everybody for example ឥឡូវយើងមកមើលឧទាហរណ៍ទាំងអស់គ្នារវាង main clause ហើយនឹង subordinate clause បងប្អូនណាឬក៏រវាង independent clause ហើយនឹង dependent clause បងប្អូនណាថាតើ main clause វាមានអត្ថន័យស្ដាប់បានពេញលេញយ៉ាងណាហើយ subordinate clause ឬក៏ dependent clause វាមិនមានអត្ថន័យស្ដាប់មិនសូវបានពេញលេញយ៉ាងណាឥឡូវយើងមកមើលឧទាហរណ៍ទាំងអស់គ្នាបងប្អូនណា a soccer match usually stops when it rains heavily បងប្អូនណាអញ្ចឹង a soccer match យើងបកប្រែថាក្រុមបាល់ទាត់មួយក្រុមusually stops ជាធម្មតាតែងតែឈប់លេង when it rain heavily មានន័យថានៅពេលដែលវាមានភ្លៀងធ្លាក់ខ្លាំងបងប្អូនណា rain heavily មានន័យថាមានភ្លៀងធ្លាក់ខ្លាំងអញ្ចឹង a soccer match usually stop ពាក្យខៀវនេះគឺជា MC បងប្អូនណា MC គឺជា main clause ឬក៏ IC យើងហៅវាថា independent clause បងប្អូនណាអញ្ចឹង main clause ឬក៏ independent clause ហ្នឹងគឺវាតែមួយទេបងប្អូនណានេះពាក្យខៀវនេះបងប្អូនណាដោយឡែកពណ៌ក្រហម when it rains heavily គឺជា SC ដែលយើងឲ្យឈ្មោះថា subordinate clause ឬក៏ DC បងប្អូនណាជា dependent clause
chẳng hao mùi nào của bạn đây của nó thấy đây lấy hàng đớm có đôi kia đấy và quần hao men cloth của bạn hao independent cloth của bạn thế nên của nó chẳng cầm bao tuần mấy cầm chỉ thò mà đá đi tay để chụp lấy nửa pê đấy về miền phía thiệt khăng ông của nó chẳng SC rồi có DC về tay để chô rồi nó ấy âm C rồi có IC ông của nó mình đây tha subordinate clause về tay để chô bẩn tuốt rồi có chô rồi nó ấy main clause mình đây tha anuprayog rồi có là ba rồi nó về tay để chô ôm chìm môi nắng prayu chấm bóng rồi có là ba chấm chấm bóng ông của nó này bất sân chi anh lúc bây giờ bị show từ phía bên đây thằng việt ở sắp này cùng quần thế phía mình ai bằng cơ đặt từ đây luôn phía ở sắp bàn nó tề ông bố nhá bất sân chi bị show từ phía chẳng tuân tay bị show rồi nó chỉ môi nắng là bắt được con phải vô chấm chấm bò they cannot take goods out of a store until they pay for them phụ kế mình ai vô tầm ninh trên một cáo liền bàn tế lúc tra tại phụ kế nắng bán bằng lũi ở phụ kế sân ông bố nhá chẳng they cannot take goods out of a store cái này cứ chia MC rồi có IC dùng bộ pre thay chia prayog rồi có là ba chấm chấm bóng để lại until they pay for them cứ chia SC rồi có DC dùng bộ pre thay clear rồi có prayog rồi runoff mong muốn á chẳng prayog runoff rồi có clear runoff bây giờ ai show để khuôn việc bàn tế hỡi có việc mình miền này group group sản phẩm sản phẩm này để lấy MC rồi có IC nè là ba rồi có prayog chấm bóng cứ việc ai chơi được luôn việc bán việc miễn anh ấy sẽ đặt bàn cục luôn được luôn về còn á cứ việc học nên tầm năng xong mà ôn tới riêng số năng sẽ đáp được chữ tụ đặng cùng ói vía quân sẽ làm cái này từ mình từ một note cái ói dùng với cá có chấm nấm a main clause is like a mother and a subordinate clause is like a baby on the mother's back còn á cái đấy chỗ có chấm nấm thì tham main clause cứ về đôi tên nâng mà đái ở mother is like a mother cứ về đôi tên nâng mà đái and a subordinate clause is like a baby đôi lấy subordinate clause cứ về đôi tên nâng tiền ruộng mà buồn á on the mother's bank cứ về đôi tên nâng tiền ruộng để thất nó lớn nó đài mà buồn á chắc này cứ chia chùm nối để bằng bồn cua tè chạp bà rõm bằng bồn cua tè chóng chấm thì tham main clause cứ đôi chìa mà đái hơi sao bao đến clock cứ đối chia tiền ruộng đàn nơi lưới non đài miền đây thà mày miền đây thà tiền ruộng đàn nơi nơi lưới non mà đái cứ quật quật ai chô tại mình quật bàn tế quật mình ai ruộng ở vây hô bao được hô được luôn quật bàn tế cứ quật tra cá mà đài mà quần á chương bớt sân chỉ men clock cứ vi ai chô được luôn bịa bán tiếp đối chia mà đái ai chô được luôn bịa bán miền anh thần này pin lính miền anh thần này sập bán miền anh thần này cục cuộn đòi lấy sao bao đến clock cứ việc đôi tôi đang tiền ruộng lực non mà đái, mình đây thà mình ai chỗ được luôn việc bàn tế, việc mình ai miền anh tận lấy cục cuốn, việc mình ai miền anh tận lấy sẽ đáp bán được luôn việc tế, mà bọn nó cứ việc khóc này trong năng. We do not use a subordinate clause by itself in written work. We do not use a subordinate clause by itself in written work. Mà bọn nó, chẳng kỳ pháp dương môi chùm nội tiết cái thà dương mình ai pro subordinate clause đôi khuôn việc tuần nơi nóng càng nghĩa sổ xê nó tì chẳng là bây giờ dương sổ xê cứ kế mình prơ sạp bỏ đến đây khó đôi khuôn việc tì mong bốn á mình này là nóng càng sổ xê cả nà dương sổ xê sạp bỏ đến đây khó mình này thà bởi dụ nâng là ba nâng cứ sẽ đạp nơi giọt bàn tì mong bốn á sẽ đạp nơi giọt bàn để mình trong mình đứng chỉ trong mình này dạng mạch tí cả nà dương prơ sạp bỏ đến đây khó nơi nóng càng sổ xê alright everybody it is always used with a main clause for written work chỉ tu tử mà bọn nó always chỉ tu tử it is used vía cứ tra ban kỳ prơ with a main clause chỉ môi nâng là bắt rư co prayu chấm bóng for written work xong rắp càng nghĩa xó xó xì mà bọn nó chẳng được biết đây sở xế cứ dừng ai sở xế main clause bán bần tế dương mà ai sở xế independent clause đòi miên main clause thật viên nâng bán tì mà bọn nó vì bước cả nào bởi dương sở xế main clause vì miên anh thần này cực lớn vì ai chô được luôn bia bán chẳng bởi xế này dương sở xế sắp bỏ đến đây clause tại vì đôi mình miền clo tế cứ dương mình ai sẽ bàn tới vì prua vì ở miền anh tận đây đang sẽ đặt bàn cục cuốn tận tề we can put the subordinate clause after or before a main clause không bốn á chẳng chúng nói mùi tiết kịp pháp dương thay dương ai đặt subordinate clause nơi bàn tuốt rứ còn nơi khám mục main clause bàn không bốn á chẳng subordinate clause hết bao gồm trong đặt khám mục của bàn trong đặt hàng còi của bàn không bốn á
For example, the match will start again when the rain stops. The match will start again when the rain stops. Chẳng cái bộ prae dạng mấy ông phốn. Cái thả ca prakuot the match, ca prakuot will start again nâng chập đâm lên mà đoàn tiết when the rain stops. Nơi bê để phliên nâng việc bán chốc phliên. Chẳng nị when the rain stops, cứ chia subordinate clause. Chẳng việc cho nơi bằng tuộp after main clause. Nị, main clause cứ buộc hiểu nơi bằng tuộp mô cứ subordinate clause. Chẳng việc cho nơi bằng tuộp bị main clause. Right? Chẳng khi prap dương thá subordinate clause ai cho bằng tuộp của bán cho khám mục của bán. Là dương mùi mùi tiết. When the rain stops, the match will start again. Nơi bê để phliên bán chốc ca prakuot nâng chắp đâm lý mà đoàn tiền. Chẳng bóng phôn trong đạn subordinate clause một hàng đơm của bán, một hàng mục của bán. Bóng phôn đạn nơi bằng tuốc bì main clause của bán. Right, everybody? Note, cái ối dương thuê ca còn trầm nằm. When a subordinate clause come before a main clause, we usually separate the two clauses by comma. Nè, bóng phôn á, note, cái ối dương thuê ca còn trầm nằm. Nơi bì để subordinate clause come before a main clause, nơi khang mục nè, prayo rư có là ba chấm bóng. We usually separate tam thoa mà đá dương tay tay nhẹ mà bọn nó separate cứ tay tay nhẹ the two clauses nè, nơi clause tiếng pi nứng by comma đó dương prơ sa nhá comma bọn nó đó dương prơ sa nhá comma mình đây thì sa nhá có bi nứng cái đấy bọn nó nè when the rain stops mình tôi muốn cứ dương miên sa nhá comma mùi nè anh ấy hay comma bọn nó the match will start again nơi pi đẹp riêng ban chốc ca bật cuốn nâng chạp đầm đoàn tiền chẳng ca nà bật sân chìa dương vô sao bó đề này khóa một đạc hàng đớm cứ dương trời nhế ná, bà dô pi niếng đói bà khám ở bà ná bần tế bật sân chìa sao bó đề này khóa về chô bần tuộp ông pi men khóa cứ dương ạ chạm bạch bà khám ở tì bà ná, ạ chạm bạch bà khám ở tì ní cứ chìa sẽ gây bình dôn sẽ gây bình chìa bật thêm rồi bỏ kì tiệ tôn nâng sẽ gây bình dôn đèl kì ôi dương con chùm nằm bà ná nửa pi đèl sao bó đề này khóa về chô khám múc men khóa chỉ thông mà đá cứ dương nhé clo tiền pi đứng đói prơ khám à chẳng dương mùi tì hoa cần lưu tức miền mềm mà bọn này nè when the rain stops dương miền khám à mũi mình tụm mốt bằng dương prơ men clo the match will start again. Right, everybody, thanks for watching. Cũng xin rạp ca dự chất tụ đắc trong ca sử dụng riêng sốt nơi này bây giờ có phía sau click nông video của bọn nhóm xin rạp bên ní chẳng bán xin rạp cũng xin rạp lìa bye bye.